Ćao drugari. Priča koju ću vam ispričati desila se u kući u koju ne biste željeli da kročite. Krajem 2003, porodica Petrović se doselila u staru kuću blizu Subotice. Bila je jeftina zato što pauza je krila mračnu tajnu. Meštani su je zvali Šandorova kuća, po čoveku koji je nestao od 90 bc. Bez borbe, bez tragova, jednostavno, nestao. Ana, njihova 9-godišnja ćerka, dobila je sobu sa starim, teškim ormanom. Prve noći, šapnula je, mama, neko šapuće iz ormana. Mama je mislila da je strah, proverila je. Ništa nije bilo tamo. Druge noći bilo je gore. Ana je vrisnula u 2 ujutru. Vidjela je čoveka bez lica u ormanu koji je govorio, vreme je da ideš kući, pusti me napolje. Treće noći mama je spavala pored nje. U 3 ujutru vrata ormana su se sama otvorila, unutra prazno, ali tamnije od mraka. Izronila je ruka duga koščata sa crnim noktima. Pobegle su iz sobe. Sljedećeg jutra vidjele su ogrebotine, iznutra. Pozvale su oca Nikolu, koji je odmah osjetio zlo. Ovaj orman je kapija, rekao je. Orman se sam zalupio, spalili su ga. Drvo čudno masno vrištalo je dok je gorelo. Od tada mir. Ipak svake zime odrasla Ana šapuće u snu, vreme je da ideš kući.